Iriki wénten pacang katur ledang nampi. Kang busana. Inggih, pidagingné mamitang lugra titiang Ratu Sang Rumaga Resi Darma, né mangkin wénten sané katur marupa busana ledangang puniki tampénin Ratu. Gelung agung sarwa emas. Aturan titiang puniki wantah ja maparupayan gelung agung samaliha malakar antuk mas sané murni, Ratu. Wit raja putra Madura Puri. Samaliha Palungguh Resi Agung Sumeken Paritatas, inggihan busana sané mawiwit malakar antuk mas puniki wantah ja kadué antuk Ida Anak Agung ring Puri Madura. Ida Lina maring gunung. Samaliha Ida Anak Agung pamekas putran Ida ring Puri Madura, lina utawi pejah irika ring gunungé. Anggén rutang jiwa nguni. Mawiwit busana gulung agunge puniki anggén titiang srana, nawa rutang titiang pamekas, titiang mutang jiwa majeng ring Palungguh Resi Darma. Ida Resi dahat ledang. Mireng atur kadi punika mawasana rasa gargita, rasa manubagya, inggihan pikayunan Ida Sang Rumaga Resi. Suweda mapikayun. Tatkalaning nimbal inggihan aturane punika, mawasana sangkaning suwe Ida Anake Lingsir mapikayun-kayun. Ane wulati boya emas eling Ida. Manut ri sajeroning pikayun Ida Resi Darma, tuh, ane saratang, ane wulati lantas dini ada maurip di jagat sekala, sing ja mas, sing ja arta brana ane kabuatang kadi punika. Swarnangkara pinaka kanti. Sane setata kaelingang olih Ida Resi Darma wantah ja I Pande Mas Swarnangkara pinaka sawitra kanti ané kasaratang yatosane karumaketang. Ring Madura keling genah. Ining buat, inggihan pradésa yata genah, Pandé Mas Warnangkara, nénten ja sida antuk nglaliang olih Ida Anak Lingsir, wantah irika ring Madura Pura pamekas ring jagat. Mahan kayu Resi Darma. Pih, ta Déwa Ratu Agung, rasa manubagia inggihan pikayunan Ida Resi Darma Swami. Ka Madura Ida ngungsi. Kabatek sangkaning maketel tanah, saraté punika sané makawinan nénten ja ngetang-etung napi malih. Inggihan kawéntenan Ida Anak Lingsir, pramangkin Ida nyujur pamekas genah ring Madura. Tuan kocapang Ida prapta. Nénten malih critayang titiang ring selantangin pamargin Ida Anak Lingsir, saget sampun Ida rauh ring genah sané katuju pamekas irika ring jagat Madura. Muaring jagat né katuju. Sané setata kaulati, sané setata kabuatang, pamekas kasaratang, wantah jagat Madura punika nénten sida kalaliang malih. Swarnangkara gelis mendang. Sarauhe irika ring Madura sagetan kapendak olih I Pande Mas Swarnangkara. Muaka sami ngandap kasor manyembrah. Wih, ta Déwa Ratu Agung, pramangkin I Pande Mas Swarnangkara nyakupang karo kalih ngaturang sembah pangubakti pamekas majeng ring linggih Ida Resi Darma Swami Norowana.